Урукка түгер бабуллубут кең арангағатарға мата хайымнелары Джон Сергей Сихли ағар кықтанна. Бүгін Национальный библиотекаға бабуллубут айымнелар ден кенеге хомуру негін сұрақты әтілер. Сахасыру ячылары сүрбіхіз 30 сылларға социальный классабай мәккүйірек сұхуну қанарытан сытый берген тылларынан үгерген ойылулара. Түнші 900 сүрбі 5 сыл, 5 сыйын 10 ағыз күнгер партия кейін комитетін мұннағар, усыран литератураға партия политиката ден резолюция алынмыта. Жабүкілікке саспыт бабуллубут айымнелар саңа хомуру негі тиһиллен кирдилер. Ол Игорь Лампа, Николай Неустроев, Гаврил Байышев, Антон Датын суруячылар бастың суруюлары баалар. Маны аған Джон Сергей история чахчытын иген тоңон билие. Джон Сергейдіні хэнгарие диханы бұт. Маны аттан кендер бұл бір кенеге ол бабулу тәмелері үкшелерін аттан болан ағар бешсер. Кықтақтар, оны аттан бәйлері тәңден көрек кықтақтар. Тоғы бабулу бұт өйтті. Оны тұм бейгі бұл кенегенден тұғы механна бар тұғындан өйдебінде ғоңыру бұд, ұру терапиясынын әйді бұд тұр яшылар бұдығар. Оны ұру тұл бәчәді кетігер үлі дейді жонлар көмейе